Ньурба улууһугар Ийэ күнүгэр анаммыт декада чэрчитинэн патриотическай ис хоһоонноох Эрэллээх тыыл кыайыыга суол диэн автопробег ый устата ыытылынна. Бу тэрээһини Ньурба улууһун дьахталларын сэбиэтэ уонна Ньурба ньургуһуннара диэн анал байыаннай дьайыы байыастарын кэргэттэрин түмсүүлэрэ иилээн-саҕалаан тэрийэн ыыттылар. Автопробег ыраах сытар Хорула нэһилиэгиттэн саҕаланан баран, улуус бары нэһилиэктэрин хабан түмсүүлээхтик барда. Холобура, Сүлэ нэһилиэгэр Ньурба куораттан уонна Сүлэ, Күндээдэ, Дьиикимдэ, Ньурбачаан, Өҥөлдьө нэһилиэктэриттэн дьахталлар сүбэлэрин кыттыылаахтара көхтөөх кэрэҥэрдэр түмүстүлэр. Күн бу биһи нэһилиэкпитигэр Айыытайбыт сиригэр Сүлэ нэһилиэгэр биэс нэһилиэк уонна Ньурба куората буолан кыттыыны ыла сылдьаллар. Ол курдук биһи ыаллыһытар бу Дьиикимдэ, Ньурбачаан, Өҥөлдьө, Күндээдэ уонна бу биһи үлэбит олохтоохторо уонна Ньурба куората диэн эттим буолла. Онно бүгүн араас мастер-класстар буолуохтара. Оттон бары билэрбит курдук бу автопробег сыала-соруга диэн именно бу анараа Украинаҕа буола турар байыаннай дьайыыга кытта сылдьар уолаттарбытыгар күүс-көмө. Онон мин баҕа санаам дьэ бүгүҥҥү тэрээһин үчүгэйдик аастын. Онон анараа сулууспалыы сылдьар уолаттарбыт этэҥҥэ буолан бары кыайыыны баҕарабыт. Оннуттан билиҥҥи бириэмэ оттон туох баар буолар мероприятиелар, оннуттан мероприятиелар бу байыаннай дьайыыга көмө буолуохтарын наада. Оннуттан биһи нэһилиэкпититтэн холобур уопсай 13 уол бу сэриигэ кытта сылдьар. Ол иһигэр сэттэ мобилизованнай. Оннуттан хас биирдии баҕа санаабыт дьонтон кыайыы көтөллөөх этэҥҥэ дьиэлэригэр кэлэллэригэр. Биһи оттон манна уолаттарбыт дьиэ кэргэттэригэр оттон от-мас тиэйтиэр биһиэхэ сылаайы оттон субботниктар буолаллар. Кинилэр оттон бу күннээҕи олохторун хайдах чэпчэтэр диэн кыһыҥҥы мастарын муус буоллун уонна отдельное заявление көрөн материальный да көмө буоллун уоннаттан уонна хас биирдиити дьиэ кэргэттэрин араас мероприятиеларга ити киллэртээн эмиэ ханааларын бөҕөргөтөр курдук үлэлэһэ сатыыбыт. Манна анал байыаннай дьайыы саҕаланыаҕыттан тэриллибит Ньурба куоратын көмүскэл иистэнэр сыаҕа тикпит араас обмундированиетын, сылаас таҥастарын тэрээһин кыттыылаахтарыгар көрдөрдө. Таби автопробег аҕаланыаҕыттан бу үһүс сырыы буолла. Көмүскэллэр туу тикпиппитин нэһилиэнньэҕэ көрдөрөбүт уонна мастер-класс биэрэн хайдах тигэри уонна материал баарынан түҥэтэн, уопсайынан Ньурба улууһа барыта тиксэрин курдук ситиһэн Үлэлии сылдьабыт. Холобура, бу кэлин маннык тэллэхтэри оҥордубут. Оҕолор буолла компактнай буолуон наада, кыра буолуон наада диэн уонна бу два в одном буоллун диэн тэллэх буолар, наһыылка эмиэ буолар. Уонна бүк тутуллар. Манна иһигэр иккилээх пенопол барда, ол иһин били уулаатахха олох кып-кыччыый буолар. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах биир дойдулаахтарбыт анал байыаннай Биир эпэрээссийэҕэ буоллаҕына сылдьар бу маннык буойуннарбытыгар наһыылка улуус чараас дьахталларын эмиэ кэллиэбин манна тэрээһининэн кинилэри тутаахтаах умнубаппытын, сөп киэҥ туттарбытын уонна көрдөрөр Ньурба улууһун Аранинай устун оҕолорбутугар тимир гипс көлөнөн үрдүнэн сүүрдэн кэтэллэригэр бу маннык нэһилиэктэргэ халыҥ көрсүһэр иһэхтээх автопробег кээнчэлэри тигэ кыттыылаахтарыгар сылдьабыт, Сүлэ баайа, олохтоохторун баайабыт. аатыттан Бу. истиҥ эҕэрдэ этэбит. Уонна ити баккыларын уже көстүбүттэрэ. Тэллэхпит Биһиги атын нэһилиэк халыҥа бу олохтоохторо маннык уолаттарбыт биэстээх ыраас, пенопол. ыарахан усулуобуйаҕа Аны үс сэрии сиринэн сиригэр хомуллар, ол иһин сылдьалларын кыччыыр. санааларын бөҕөргөтөн, Маннык. бары биир санаанан көмө Уонна оҥоруутун бу утуйар тэрийэбит спальник уонна оҥорбуппут тэллэхтээх кыайыыга уорганнаах эрэлбит бэйэтигэр ону күүстээҕин хомулуннаҕа биллэрэбит. маннык буолар кыччыгый төгүрүк буолар аһылыннаҕына буоллаҕына түөрт өттүттэн быалаах туох хайыахтаах сетка оруолун толоруохтаах бу эмиэ биир өттө пенопол биир өттө синтепон вот уонна маскировочнай сетка оҥорорго мастер-класс биэрэбит халыҥ истээх таҥаска диэн оҕолорго бу маннык көмүскэл диэн логотиптаах туох толстовкалар, баккылар тигилиннилэр. Хахалыы быһахха биһиэхэ дөйбүүр наада диэбиттэрин бу оҥордубут. Дөйбүүр били оҕолорго хаха быһаҕын кытта бииргэ илдьэ сылдьалларыгар. Манныгар баанча тикпиппит бу били туохтарга капюшоннаах просто хаба быраҕыналларыгар туох разведчиктарга наада. Бу аҕыйах наадалаах оҕолорго тигэбит. Тэрээһин кэмигэр хас биирдии нэһилиэк делегацията бэйэтин үлэтин-хамнаһын туһунан билиһиннэрдэ. Анал байыаннай дьайыыга сылдьар байыастар дьиэ кэргэттэригэр туох көмө оҥоһулларын кэпсээтэ. Суоларбыт уолаттарга көмөбүт үксэ бара турар. Мастара мустара барыта киллэрэ тураллар. Дьээдьэлэр түмсүүлэрэ уонна комитет улаханнык кэрийэн сылдьан наадалаахтарын барытын билэн олоробут. Постоянно эти көмүскэ сахтан ыламмыт тигэбит. Биири да көтүппэппит, туу бартын ыла олоробут, туойахха биһи субуоҕа хүлэнэһилиэнньэттэн 13 оҕо сылдьар. Икки оҕобут суох, ол иһин буллаҕына бартын тиксиһэн оҕолорбутугар былырыын уонна быйыл эмиэ посылкаба оҥорон ыыта олоробут. Туох баарынан бартын күн аайы үлэлиибит субуот түүтүнэн. Эти маскировочный иһэккэ 11 оҥордубут, өссө билиэн ылыахпыт. Уонна ол ис таҥастарын оҥоролоробут, наскыларын кыттыһан, ол бэһэкэ карамеллары бартын ылан олоробут. Биэрэн, көмөлөһөн, көмүскэллэргэ эмэ киирэн иистэнэбит. Бу маннык автопробег диэн ото үчүгэй эбит. Биһи ааспыкка чаппандаҕа дьиэппит. Иһин элбэҕи билэҕин, элбэҕи оҥоруоххун да сөп курдук этэ. Илин буллаана биһи бу маннык оҥорбуттар ото нэһилиэнньэҕэ туох эбит. Үчүгэй эбит. Дьон даҕаны истиһэн кэлэллэр, онно иһин олоххо баары билэбит диэннэр үөрэллэр. Үлэбит быһыытынан оттон ити анал байыаннай дьайыы хаҕаланыаҕыттан күүстээх үлэни ыытабыт. Холобур, бу Ньурба куоратын хаамай улахан нэһилиэнньэ буолан 145 киһи барбыт. Ол иһин биһиги оттон онно күүстээх көмө оҥоробут. Бу соторутааҕыта субботниктааммыт биһиги 288 куб оттук маһы бэлэмнээтибит уонна 36 ыалы хааччыйаммыт мастарын киллэрэн биэрдибит. Ол таһынан билигин ИРУ-га ити муус таһа сылдьабыт. Уопсайынан отуттан тахха ыал баар, мууска наадыйар, оттон билиҥҥи туругунан сүүрбэһэттэ ыалга киллэрдибит. Уонна оттон бары билэҕит бу Ньурба куоракка көмүскэл диэн иистэнэр сыах баар, ол онно көннөрү көмө биэрэбит, биһи бэйэбит үппүтүн хомуйан туттарабыт. Ол таһынан кинилэргэ форма тигэллэригэр, плащ-палатка тигэллэригэр материал ылан биэрэбит. Былырыын оверлочные массыына атыылаһан биэрбиппит уонна профессиональная швейная массыынка. Уонна оттон ити хас барааһын буолла даҕаны били анаан байыаннайдарга продуктовай набор иин хомуйан биэрэбит. Холобур, онно хаарыламмыт собо баар буолар, буспут кэтилиэт, тоҥ эт, балык, ол онно эбэһээт кыттабыт. Бу маннык тэриллии ити автопробег көннөрү ол массыынанан били ыйыллыбыт нэһилиэккэ кэлээһин диэн буолбатах. Автопробег уопсай аата, а так була иһигэр нэһилиэктэри кытта көрсөммүт дьахталлар билсэбит. Уонна буоллаҕына кинилэр тугу ити анал байыаннай дьайыыга анаан тикпит һээкэйдэрин көрөбүт, тугу өссө оҥоруохпутун сөбүй диэн опыт ылабыт кинилэртэн. Биһиги тыылга олорор дьоннор, дьахталлар, ийэлэр, кэргэттэр эбэһээт буоллаҕына кинилэргэ көмө буолуохтаахпыт уонна санааларын көтөҕөн бэйэбит көмөбүтүн итинник оҥорон ыыта туруохтаахпыт. Эрэллээх тыыл кыайыыга суол диэн патриотическай автопробег кыттыылаахтара. Маннык нэдиэлэ ахсын хастыы да нэһилиэги хабан үлэлээтилэр. Хас биирдии нэһилиэккэ араас маастар-кылаас быыстапка тэрилиннэ. Ньурба ньургуһуннара диэн анал байыаннай дьайыы байыастарын кэргэттэрин түмсүүлэрэ туох үлэни ыытарын кэпсээтэ, видеоклиптарын көрдөрдө. Уратыта диэн быйылгы бу уопсайынан женсовет улуус женсоветтын хамсааһында патриотическай хабааннаах буола турар. Бары билэҕит анал байыаннай дьайыыга бу дьахталлар, далбар хотуттар, оҕолор бары, бары көмөбүтүн көмөлөһүөхпүтүн наада диэн. Ол курдук автопробег чэрчитинэн бастатан туран бу нэһилиэктэр женсоветтара бээлэрэ харчы түмэн хомуйан биэрэллэр. Маны таһынан бу автопробег кыттыылаахтара эбиэттииллэр баһын бир ыраах дэриэбинэ бир мантыкабыт төлөбүрдээх Иннигинэн холобур хас нэһилиэк аайы иһин ботуччу үп киирэ турар. СВО фондатыгар улуус киэнигэр мастер-класстары ыытабыт. Манна биһиэхэ бу анал байыаннай дьайыы хаҕыланыаҕыттан үлэлии сылдьар волонтерскай көмүскэл диэн сыах основной состава сүүрбэччэ далбар хотун. Бу балар быйыл күһүн Ил Дархан гранын ыланнар 300 комплект тигэ сылдьаллар. Ол онно бу автопробег түмүгүнэн туох баар улуус нэһилиэктэрин далбар хотуттара, иистэнньэҥнэрэ, эбээлэр, ийэлэр барыта иистэнэн көмөлөһөн эрэллэр. Маны таһынан хас биирдии нэһилиэк аайы сетка олус наада дииллэр уолаттарбыт. Сетка хайдах баайылларын, кистэлэҥнэрин кэпсииллэр, мастер-класс ыытабыт. Аллараа Халыма Черскэй оскуола искусство оскуолатын оҕолоро аҕалаабыт акцияларын «Белый мишка» диэн талисман солдата оҥорон оҕолорбут оҥорон киирэн бара сылдьаллар. «Книги Донбассу» диэн үчүгэй кинигэлэр мунньабыт. «Письмо солдату», «Письмо папе» диэн хомуйа сылдьабыт. Маны таһынан КТН-нан чүмэчи оҥорооһунун эмиэ ыытабыт. Оннуттан бу хаама хүрүнэ диэн автопробекпыт кэнниттэн туох баар нэһилиэк дьахталлара, кэркулара эрэ буолбакка, аҕалар, эр дьоннор түмсүүлэрэ, эдэр ыччаттар бары түмсэннэр күргүөмүнэн көмө оҥорон эрэллэр. Уонна ото бу хүрүн тэрийээччинэн буолар суоҕа сылдьар уолаттар байыастар кэргэттэрин түмсүүлэрэ Ньурба Ньургуһуннара диэн ааттаах. Бу манна автопробекты сылдьаммыт бу Ньурба Ньургуһуннара үлэлэрин кэпсиибит, көрдөрөбүт, видеоклиптэри көрдөрөбүт. Инньэ гынан оттон туох баар бүттүүн дьон бары түмсэн эрэр. Атын дэлэҕэ да этэллэр дии былыргыттан норуот күүһэ, көмүөл күүһэ диэн. Инньэ гынан кырдьык норуот күүһэ буола турар. Ата бары билэҕит, аан дойдуга буолар турар балаһыанньаны. Инньэ гынан биһиги бэйэбит бу эйэлээх олоххо олорор дьоннор, кэргэттэр, ийэлэр, эдьиийдэр бары оттон күүспүтүн түмэбит. Ахсынньы ортотугар баһылыкпыт Алексей Михайлович отон бэйэтэ бу улуус нэһилиэктэрин баһылыктарын илдьэ барыахтаах. Эмиэ хаһыстыһырылара, элбэхтэ ыһырыттылар. Уолаттарбыт олус диэн күүтэллэр. Мин кэргэним бэйэтин сылдьарын быһыытынан эмиэ оттон бары эрэни күүтэллэр. Гуманитарнай көмөнү баһаалыста бу баһылыкпыт Алексей Михайлович кэлэринэн ыытаарыҥ диэн. Биһиги отто бары ким туох кыахтааҕынан идэһэ кэмигэр отто билигин эт кэптиигынан муҥхабыт балыгын ыһаарылаан барытын интиник туох бар улуус дьахталлара бары көмөлөһө сылдьыбыт.